Kajaintia National Council mentakismi ke Shitarik Jembang Arja Apusan, Klalit bantu kelar Maldor, haluar ke Jingsha penduk kam ki kendaingut ki local home gan, ki betray la kumba shipho bat khasan senam, hapo ke power grid Kleriat East Jaintia Hills. Kaseng hadian ke Jingyo Jingtip Jongka, haluar ke Jingsha penduk kam ki teki kendiat ngut, Klalit ban yakenduk markmat bat chief manager ke power grid Kleriat, uba kerteng usana tanu das, bat ha ke jingekran kaseng, kalabu ke jingkeli, bahakanu ke rukom la penduk kami kitegi home guard bantrei hapo kate ke power grid. Nakaliang chief manager ula pentep baka jingle ekani ka kam kadai halor ke jingyo hukum na ke sorkar jela bat ha ke jaka kitegi kendai ngun an sabujlino dikiwei pat ki agensi ki bana po ke sorkar kami. Presiden ke GNC uba sambor milingdo haba ai jingkranj kilat pathai kubor ulo ong bakaseng ke penrem jur yakani ke jingle jong ke sorkar jela namar hangni ke pen isai baka sorkar jela kamburom shu yakatnat civil defense jong ki home guard jong ke jela bat labu jingkeliru balada ke sorkar jela hi kadang shania bril na ki banabar ni kita ki agency banabar ke jela tikan mento EU baka sorkar kan bu yakani katnat civil defense jong ki home guard hapo ke jela Shushu Presiden ke GNC ulo ong bakatnat civil defense jong ki home guard kala bantrai tang hapo jela kat bai kita ki agency jong ke sorkar kemipan kila bantrai hei ru hapo India nakaliang jong ke power grid ru kalapan por hadu ke santarik ban penbet yakani ka kam bat nakaliang ka seng kala ong ba nada ke power grid kam shimle ka seng kan sale dak bating niliang kayo ka Jaintia National Council Aden wana yo jing TV wakani ka power grid ka amini apa den syndrome ini apa East Jaintia Hill District ya penduk krak ka ya ki kendingut ki homga dua nini napa Jaintia ki yang di dokumen ka wasokya ni kesini nak liang ka yang ke JNC de hiari wo yacham wo ha yang ni ka power grid o santudas wada sign la yang ni ka notification wo kriya kam no yang ini ki kendingut di nak liang kesenyi ada wajuri nak ni ka power grid betul benek ka ya kini ki kendingut dah hak jingi kelam yang i wa kini ka power grid da chemi betul kini ka jing temu ka yang ka wo thum no da ki witawan ki agency wo man kam kita ki security guard hapo kini ka power grid to lengba ka jing yo approval gi nak state government hi nak liang ka JNC senyawi wo pendrem jor ya kini ka state government ka kejing bakli ne benta ki civil defense home guard yongka kejing sekiat hi hawa ka state government da go ya ki civil defense ne ya ki home guard ile ap sejauh san approval ya kita ki central agency ne ba kini ki home guard ki yong i jg kra do apa Meghalaya Henry kini ki central agency jg kra hawra ko vi gari India kita dah kejing sekiat hi kam ka state government untuk wilayah go ya kini ki agency ki wanabar wa kini gi ya ki kera yang ka ki nong chong yang ka state yang i hi kam ke JNC da wajuri nak kini ke power grid ke jingi kelam ko yang i tu nak kaliang ko yang ki depan por gini i aduk kini ke singin kong ke singi war ini kaliang ke sen da kini ke power grid bom ye ga upna ya kini ke kendengut ini kaliang ke sen hi da lai da keluti ke wateng ne benta ke hop yang keri wa ke guru ko yang i ne ba kini ke jingla satu ibu tu fail gana duk nak state government. Dah hari ni kisni ki wadawan lah ini kalian ke JNC wong kut ga kini ke jingi kelam ko yang hidup ini. Dah persang ile awi kelam ba minister concern atau pat ya kini ke benta. Wam to ilat ya kita ke agency ki wanabar hawadang ki bru ki yang i ke agency yang ke state government ko yang i. Dah kini ke jing jam MJ ka do ini hendrai la dapat ya kelen. Dah dapat ya ki private company ki am po kini ke district ke yang ila. Gue wato ki agency ki wato yang ki security guard wanra gi na barbai. Kani hi penpau go ke jing yorot ya keri wa kadai buru ko yang i kani hi penyo go wa ka sarkar mem chanya go lene ken po go ya kiri wa kadai buru ko yang i ki wa da train ki wa ya ka training ko biang wo man kam ki security guard te hi kwa pa ka message ko clear cha ka state government wa kani ke jing elat ya kini ki company lene ya ki office yang ka central government wa wanra ya ki agency ki wanabar man go ke jing kini ya ka jakpo yang keri wa kadai buru ko yang i
Tapi kuat pak ke message ke clear sekat state government bom to ilat gawat ya kini ki private company lah. Kejing sekat wat kini ki semen plan lah to ilat go ya ki agency kam ka civil defense home guard ko yang i umang i kam ke security guard. Memang hakam yo yo betul kejing kerdo kam kerdo jam ko ka state ko yang i deman ke coba palat. Handre ko open source i wana perdi kini kejing do kam do jam ka state government ko yang i dan percangga we approval ya kita ki agency ki waman ki central agency boleh gi ya kata ke security guard ko yang ki ko ka state ko yang i jadi nak kalian kesen percajur ini, haju ipor lah kentu ya ke state government, bosnya bahau perkatwa ya ke home guard department ke yang ke state ke yang i, lada amkam bomje ke ni ke home guard department pun biang bru, imam percaya iwan ke wanabar, henrekat wadang je, tentu kilat kilupi, bawa ikirat swa ya kini ke home guard ke yang i ke amapo ke state ke yang i, ikat kiwa dercak kendriak kam ni deman gi ke ikirat ini lah kam baca pau kasan senam, tapi ni man ke yi ke wapen sausi, yi kam kesen. Woyo wato do nei daw wa ka sarkar ya approval ga yakini ki agency ki wanabar kini ki wada kira da ki chpau kasan snam habduk yu ya ka kam ka jam ko yoki ta ida wajur wato penne ya kini da ka sarkar mu yigo penne ina ga yang kasen dawle da kam do teng